Hallelujah. Kaidor kaham bini kaidogma bini hamjakma paifleya ani khazani takutai bukson angnoroni brother boyar de burma ini haizoro belai khano khasrangai tongthogoi tongo je spiritual camp narwai tongthai khumulung o tini phaiei sopaiei tini last day program tini belai khano khasrangjak o jorao belai khano hambai maro chini kuthang kai tono asuk jora kaham chuno ramani bisinte 3 day 3 ni simi 6 tarik jora 3 4 5 6 4 day belai khano tongthoka belai khano khasrangka o jorao sung tabu tono jani jani no thangai tongayo rau nugui mana yango chini brother Vishnu tongo yango kabang ma chini brother song tongo nurok nubui ma khana belai khan tong phokja khoroksa nang introduction sungnai bahai ma tong khaborok kini haijara o spiritual camp of hai broni bokha bahai tong phokjak brok nang tak sungai naidi sini brother Vishnu nang pilang koyo bahai ma tong khatini haijara o camp of hai sai khana gani belai tong phoga te khap khasrang kha te apply ke je sai maya kai tin program no tin siroi belai no program kha apai disin nang bai o sal tham bai ki jora lai thang ga sai sin ma ro guya belai tong phoga te khasrang khanai ma khana belai khana tong phokjak yang tal sini brother Somen ang mono koinai bahai ma tong khao 3 deo yamo bahai phai bahai kisa bakhani kogrok share khlai sanani bagai ang mono koyo belai tong thoka te belai kano excited terus kanggo kaitin mung kusun boya presena bagi tiar zak khanai ma kana bini khorang asa gar samang rasama bini khorang se pali ya bahai bong kha sini worship team sini worship leader hanuman bono khorang belai khana kotor kher samani bagai bini khorang rok pas pali ya bahai thanga okre sini yango tongo sini brother bini poriche bono sai khana sitang sini mung bini belai tong puja belai khasmaja o tong phokma saimaya among ke sujana sikre je kaida tong phokma manmani saiman no bo khisto be tengja bo o tong phokma no bo saiman mai bini bawe seng 3 tarik ni simi 6 tarik jora camp special camp o jora phai belai na tebo kaida kok phai to plung sakha te phala to plung khate beba kaida ya phokma na ga seng kini ke bo mangna thangriya dei beseng pia tam kaida season use klaiba dei seng use klai to ba belai kaida na hambai pria belai tong puja amen kaito lobjak thang belai khana tong thokjak bo phola kaito ni kogo belai khana koplong lei tini hai joro bo phai sokpaija gorbu gam chaini bo tini chogina nogo thanai bo tini belai khana phola torjak kaito torjak obon bai sini kathang kaito na aska hambai rubaya bo sungna asuk ke jora ka hamma ya phar tongmani bagai yang sini brother ini sanai da yes ambai kiro joto special camp alo kristani jarai kaitani jarai sin man lai ka belai ka ham te tine okong sanam sungo bini hamari ni jarai sung tini su jora ka ham abo musabai sura lai krai belai kana khabang sarango te tong thogo te belai alai ja te phanuna kaito sini logi tongba amen amen siang sini sister mungsasuk sini khapang ni khazani takuktai buksong sini tipra haste ni sini lukurong na mungsasuk kok kesana da musong oke mo phai bahai gingka yes belai tong thokjak khaksangjak de ase kai ni ko bai kuplung kha oke mo phai nei especially belai broad engkha tiamo sana musungo norogo busango ma hajara man khangke manjakti manjai tang chin lamo sung a follow senti brood na nango khake sung a shoi ku bilamatui a follow be til jang shoi ku bilamatui himano awan ta karja de mo hai camera ko hingke aitna sal blum hambai di a jara na haina hai ti se man khlan bagai ati love jak thang amen amen rau no mang khana
khonokliya jotno no sungliya belaikan tong thokjak mangno tan bagi himale a3 de bahai kalai thanga jora size manliya kaitor present tongmani bagai botsubai tongmani bagai holy spirit chini logi sarbrum tongmani bagai tong thogo belaikan khasrang ojorao norok yang nukma khana jotna bedding pod ro kanlaijak nogo thanglai ni bagai nogo thanglai bagai jotono ready ngai laijak baksa ka tom tom na laijak belaikan tong thogo ojorao sini kathang kai tono hambai resini rebaya ojorao belaikan khapang srango bahai ke kai tono asuk jora phai sokbai kya tini belaikan o keplai kokrok o kai toni kokrok no sung tini manai belaikan tong thogo ojorao tini kathang kai tono hambai riya kari tongoi manya haleluya tamni bagi himale jeng bini bagi no kaitoni jare tini ang kathang tongo tai langma manai tongo o jora kaham rong manai tongo spiritual camp belai no dynamic ngkha o camp rogo belai no khabang srangjak tai belai khana tong thokjak norok nugui makhana o room holono norok nugui makhana obo bebak no kaitoni hamari bai ke room kaham asuke jora kaham rei tongo kaitor Horono chini jeng fellowship khaijago fellowship pai mani yagolo tini haijara ang nongni buskango thaisa thainei kaitoni o hamari o blessing manai tongmani bagai thaisa thainei kok kasana musongo ani khajani takuktai bukuk songno ang rokni brother boyar deburma tini haijara rokni bagai good news ngko obono jeng kaitoni kok kaplai kok ni bagai obahai jora kaham spiritual camp eba ke kabang ma jeng kaitoni kok ni bagai jeng keplai ke sini bukhano khasrang roi tong thok roi oba hai camp rogo jeng jora kari woi jeng jora no roi kaitoni kok keplai kok ni bagai jeng yapri senani nango oba hai ke no tripra haste ganangai tabuk bo kubuino saimanya ko tabuk bo ok kubui mathangjak mongno saimanya ko Kebang mano tongko tripra hasteo oboni bagai yang obono koyo norok bo ok keplai ke je muthangjak no norok sakni snamunya bai manthang tai obahai kem rok no norok mista khlaidi obahai kem rok blaino sungnango kaitoni keplai kok rok no jeng srungnani nango tai saimanani nango sini nabo nango haleluya Jisoo tong thogo tai khaksang hone mane abo musa bai sojangnai korei haleluya ani khapangni takuktai ni bukhuk song ang norok no obono koyo Jisoo no sinika hma jaga simita tong sidi saiman ka hma jaga o phai sidi tai Jisoo sabo nini bagai tamo khlai kya bo nini bagai osung sara phai nini bagai thei pai nini tamo kahamungka obose saiman di haleluya kaitor kaham bini khairok ma hamjak ma Pai flaya. Yes. Amen. Amen.